C'est un grand chantier, on est en train de construire une chapelle, mais on est en train de construire aussi une communauté. On est en voyage avec un bon groupe de jeunes qui sont tous euh, ouverts pour apprendre sur la foi, sur Dieu, de se rencontrer entre eux. Ils viennent de pays très différents et en rencontrant la culture thaïlandaise et cambodgienne, on a pu approfondir vraiment notre échange avec les personnes sur place et aussi d'approfondir le fait que partout où on va, on trouve le même Dieu. Il nous attend dès le début. Et ça, j'ai l'impression qu'ensemble avec les jeunes, on le découvre toujours plus. On a vraiment la chance de pouvoir y participer. Le fait qu'il y ait autant de gens de nationalités différentes, c'est euh, hyper enrichissant et euh, qu'on rencontre des gens d'ici et qu'on ne soit pas ici que comme des touristes, ça apporte beaucoup. C'est vraiment, euh, c'est vraiment un voyage enrichissant et, et c'est génial de découvrir une nouvelle culture de, avec un groupe euh, de plein de personnes. Ech hunn immens vill nei Leit kenne geléiert, souwuel aus Albanien wéi och elo aus Thailand. An et ass eng Communautéit, déi ech an Lëtzebuerg net erliewen. Also wann ech do an d'Kierch ginn, sinn ech deen eenzegen a mengem Alter. An hei mierken ech, dass ech net deen eenzege sinn a mengem Alter, deen nach gleeweg ass. An et ass flott dat ze gesinn an et ass eng Ofwiesslung an et ass wierklech schéin hei a mir maachen eppes fir dës Gemeinschaft, wat engem einfach gutt deet an et kritt een direkt e Laachen an d'Gesiit. Ma op dëser Rees hunn ech scho villes erlieft, engersäits vill Leit kennegeléiert an anerersäits einfach am Glawen sinn ech einfach gestäerkt ginn, doduerch datt een all Dag Mass feiert mat alle Jugendlecher, mam Bëschof. Dat si schonn ganz staark Momenter. Et ass och fir mech als Bëschof eng schéin Erfarung, well ganz vill Jugendlech, sief et am Bus, sief et un verschiddene Plaze mat mer iwwer de Glawe schwätze kommen. Da giffe sech schonn net esou einfach trauen an d'Bëschofshaus schellen ze kommen a soen, si giffe gäre méi iwwer hire Glawe wëssen. Se giffen, an da sinn déi Gespréicher hei a grousser Einfachheet, a grousser Frëndschaft féiere kann, dat ass eng schéi Saach fir mech als Bëschof. Also ech si ganz frou. Ech fille mech och am Fong geholl wéi doheem hei. Et ass schwéier sech net doheem ze fillen, esou wéi mer wëllkomm geheescht gi sinn.